Za sve izgledaš dobro. Nasmejan, funkcionalan. Radiš, pričaš, izlaziš među ljude. Ponekad se i ti pitaš, da li sam stvarno dobro? Zašto? Onda još uvek nešto boli. Niko ne vidi, ali tebi, duboko unutra, kao da je ostao trag nečega što ne možeš da objasniš. Možda te prijatelji bodre, kažu, vreme leči sve, sad si okej. I ti klimneš glavom, jer je lakše tako. Sam sebi kažeš da je prošlo. I stvarno, više ne plačeš noću, ne tražiš stare poruke, ne gledaš njene slike. Sve bi trebalo da bude gotovo. I jeste, bar na površini. Ali kad ostaneš sam, negde u tišini, kao da osjetiš prazninu. Ne boli više onako jako, nema suza, nema drame. Samo ostane tiho, kao kad kiša prestane, ali vazduh ostane težak. Niko ne vidi, ali ti osjećaš. Usred običnog dana, u malim trenucima, dok pereš zube ili gledaš kroz prozor, taj osjećaj se javi iznenada. Sve je prošlo, ali još nije otišlo. Ovo nije bol koja vrišti. Ovo je ona bol koja šapuće i prati te, čak i kad misliš da je nestala. Ako znaš o čemu pričam, ostani tu sa mnom. Hajde da zajedno pokušamo da razumemo zašto nas još boli, čak i kad više ništa ne boli. Vraćaš se svakodnevici. Ustaješ, piješ kafu, spremaš se za posao, šališ se sa kolegama, smeješ se na viceve koje si već čuo. Sve deluje potpuno normalno. Ljudi oko tebe sa olakšanjem primećuju, vidi ga, opet je onaj stari. Možda čak i ti povremeno poveruješ u tu priču, misleći da je bol stvarno prošla. Odgovaraš na poruke, planiraš vikend, čak se iskreno nasmeješ, uhvatiš sebe kako uživaš u malim stvarima. Tvoji najbliži su srećni zbog tebe. Kažu da si prebrodio najgore, da si jak. Život ide dalje, govore. Ti klimneš glavom, jer to izvuči logično. Ali iznutra, negde duboko, znaš da nisi isti. Kao da je deo tebe ostao zamrznut u vremenu, na onom mestu gde je prvi put zabolelo. Prijatelji vide osmeh, ali ne znaju za tišinu koja je ostala kada sve utihne. Postoji deo dana koji ne deliš ni sa kim. Kada svi odu na spavanje, ti ostaneš budan sa svojim mislima. Ne plačeš više, ali osjećaš težinu koja ne prolazi. Rutina pomaže da zaboraviš, ali ne briše baš sve. Zato te pitam, da li si ikada imao osjećaj da si opet svoj, ali da nisi isti? Ako jesi, napiši dole u komentarima. Podeli sa mnom, jer ovdje si među ljudima koji razumeju. I onda, kada niko ne gleda, kada se sve utiša, ta bol se pojavi. Nije glasna, ne uzima ti dah, ali je tu. Dođe tiho, kao senka, u trenucima kad misliš da si najjači. U toku dana, dok razgovaraš, ne misliš na nju, ali noću, kad svet zamre, a misli se oslobode, kao da je osjetiš u grudima, negde između daha. Možda ne znaš više ni zbog čega tačno boli. Nije više vezano ni za lice, ni za ime, ni za neku sliku ili poruku. Boli zato što nešto fali. Boli zato što je ostala praznina, mesto gde je nekada bilo nešto važno. Prilagodiš se, naučiš da živiš sa tom tišinom, ali u nekim trenucima ona zaboli kao prvi dan. Možda to bude dok gledaš film koji ste nekada gledali zajedno. Ili dok pereš zube, a setiš se nečije šale. U nekom pokretu rukom, u mirisu vazduha posle kiše, u tišini posle smeha. Nekada se pitaš, jesam li normalan što ovo još osjećam? Prijatelji ti kažu da je vreme da kreneš dalje, ali tvoje telo pamti, tvoja duša ne zaboravlja. Najviše boli kad ostaneš sam, kad nema nikog da vidi kako te pogodi tišina. Zatvoriš oči, uzdahneš duboko i nadaš se da će taj talas proći brzo. I prođe, ali se uvek vrati. To je bol koju ne deliš sa drugima, jer niko ne bi razumeo, niti sam ne umeš da objasniš. Ponekad je dovoljno da samo priznaš sebi. Da, i dalje boli. Možda ne onako kao nekad, ali ipak boli. To priznanje nije slabost. To je dokaz da si voleo, da si bio živ, da ti je nešto značilo. A ti, da li si se ikada ovako osjećao? Osjećao tu tihu bol kad svi misle da si već odavno zaboravio?
Piši mi ako želiš, jer ovdje možeš biti iskren. Vremenom, odsustvo postaje pozadina tvog života. Nije više rana koja krvari, nije ni ožiljak koji svrbi, već senka koja te tiho prati. Naučiš da živiš sa tim praznim mestom u sebi, kao što naučiš da živiš sa tišinom u sobi, gdje je nekada bilo puno smeha. Ponekad te iznenadi koliko je lako proći kroz dan, a da ne pomisliš na nju. Rutina te nosi, razgovori odvuku misli, obaveze ispune prostor. Ali onda, iz čista mira, neka sitnica probudi prazninu, rečenica iz pesme, šolja koju niste bacili, miris u prolazu. Setiš se da to mesto u tebi još niko nije popunio, kao stara fotografija koja izblijedi, ali ne nestane. Kao parfem u vazduhu i kad osoba više nije tu. Tvoje telo se naviklo, srce je naučilo da preskoči bol, ali duša pamti. I kad pomisliš da si slobodan, shvatiš da zapravo samo nosiš tu prazninu kao deo sebe. Ljudi pričaju o zatvaranju poglavlja, ali niko ne priča o praznoj stranici koja ostane posle toga. Uveče, kad legneš, gledaš plafon i tišina ti je najiskreniji prijatelj. Odsustvo više nije ni sećanje, ni nada, ni bol. To je deo pejzaža tvog unutrašnjeg sveta. Prati te kao senka, ne traži pažnju, ali je tu. Ne tražiš više odgovore, ne pokušavaš da zaboraviš, prihvataš da će deo tebe uvek biti tih. Možda baš zato drugi misle da si potpuno ozdravio. Ali znaš da nije tako. Nekad ti ta tišina najviše govori. Naučiš da ceniš i ono što nedostaje, jer i to je deo tebe. Ako osjećaš ovu prazninu, znaj da nisi sam. Ima još onih koji žive sa odsustvom koje ne boli, ali ne nestaje. Ako te ove misli dodiruju, pretplati se na kanal. Ovdje ćeš pronaći još priča koje možda neće dati odgovor, ali će ti dati društvo. Jer ponekad je dovoljno znati da neko drugi osjeća isto. Ponekad se pitaš da li si zaista preboleo ili si se samo navikao na prazninu. Ljudi vole da veruju u završene priče. Kažu, prošlo je, sad si dobro. Možda si i ti poverovao, makar na trenutak. Naučiš da živiš sa odsustvom, da popuniš dane, izgradiš rutinu, pronađeš novi smisao. Ali to ne znači da si prestao da osjećaš ono što je nestalo. Možda je bol promenila oblik. Više nije gruba, ne budi te noću, ali je ostala kao tiha nota u pozadini svega što radiš. Zaboraviš na nju satima, danima, ali te iznenadi kad se najmanje nadaš. Kroz pesmu na radiju, poznati pogled u prolazu, miris nečijeg parfema, dodir hladnog vetra na koži. Shvatiš da je deo tvog života sada to. Prilagođavanje na nešto što fali. Život sa nečim što nedostaje, ali više ne vrišti. Nekad misliš da si slab jer još osjećaš. Ali zapravo, to što još osjećaš, znači da si zaista umeo da voliš. Ljudi retko priznaju da su se samo navikli, jer zvuči kao poraz. Ali istina je, svi mi, na svoj način, naučimo da nosimo ono što nas je bolelo, kao što se hoda sa ranom koja je zarasla, ali i dalje pecka kad pritisneš pravo mesto. Niko te ne uči šta posle, kad bol utihne, ali ne nestane. Ne moraš sve da zaboraviš da bi nastavio dalje. Nisi slab ako nekad zaboli i nisi zauvek oštećen, jer te nešto još podsjeća na prošlost. Možda baš to što možeš da voliš i kad boli, to je tvoja najveća snaga, dokaz da si preživeo i ostao iskren prema sebi. Razmisli, da li si zaista prevazišao ili si naučio da živiš sa bolom? Ako imaš svoju priču, napiši je dole. Možda tvoja reč pomogne nekome ko se isto pita i podsjeti ga da nije sam. Na kraju svega, kad prođe još jedan dan i kad se svet konačno umiri, ostaneš sam sa sobom. Svi oko tebe veruju da si opet onaj stari, da ti više ništa ne fali. I možda si i ti ponekad poželeo da poveruješ u to. Ali, duboko, kad ugasiš svetlo i ostane samo tišina, osjetiš ono što nikome ne govoriš. Ta bol više nije glasna, ne traži pažnju, ne lomi te, ne tera te da plačeš. Samo je tu, u svakom uzdahu, u tišini između rečenica,
u trenutku kad ti srce preskoči, bez očiglednog razloga. Postala je deo tebe, kao nežna senka koju niko ne vidi, ali ti znaš da postoji. Nekad ti se učini da je više nema, ali čim začutiš, ona ti se javi, tiho, gotovo nežno, kao stari poznanik. Naučio si da živiš sa njom. Nekad je zaboraviš, nekad joj se i nasmeješ, ali u nekim noćima, u onim najdubljim trenucima, priznaš sebi, možda ništa više ne boli, ali bol je i dalje ovde. Samo ćuti. To priznanje ne deliš sa svetom, možda ni sa najbližima. Jer kako da objasniš bol koja nema oblik, nema ime, nema razlog? Ona je jednostavno ostala, kao dokaz da si nešto voleo, da si bio ranjiv, da si bio živ. Ne moraš više da se boriš protiv nje. Nije slabost ako ponekad osjetiš prazninu, ako osjetiš tugu bez reči. To samo znači da si preživeo i ostao čovjek sa svim svojim osjećanjima. I, uprkos svemu, još si ovde. I to je dovoljno. Ako si se pronašao u ovim rečima, znaj, nisi sam. Piši u komentaru šta osjećaš. Podeli ovaj video sa nekim kome treba ova tišina, kome treba znati da ga neko razume. I, ako ti znači, lajkuj i pretplati se na kanal. Ovdje tvoja osjećanja nisu slabost, već znak da pripadaš. Na kraju, možda ne možemo izbrisati bol, ali možemo podeliti tišinu. I baš ta tišina, iskreno podeljena, spaja nas dublje nego reći.